chwaraewr lled broffesiynol I tîm menywod Wrecsam a dwi'n chwarae'n canol cae. So nes I dechrau chwarae yn tua 6 mlwydd oed I tîm lleol o hogiau. Ers hynna nes I fynd I chwarae Wrecsam cyn cael pigo fyny gan Academy Everton. O fanna wedyn nes I cael cyfle I chwarae dros Gymru, dan 15 a dan 17. A wan nes I wneud first team debut fi yn 16 mlwydd oed I dîm menywod Wrecsam a dyna lle dwi heddiw. Hyffordd y cyntaf fi oedd efo'r tîm hogiau lleol, un o'r tadau, a oedden nhw'n briliant a maen nhw dal I cefnogi fi hyd heddiw. Mae yna llawer o heriau'n dod efo chwarae pêl-droed yn enwedig fel menyw. Ti'n tyfu fyny, fi oedd yr unig hogan mewn tîm o hogiau, so oedd o'n cymryd bach amser I prynu parch nhw rywsut. Ond dwi'n meddwl her mwyaf di ffeindio'r cydbwysedd yna rhwng astudiaethau, ymarfer hyfforddi, a trio ffeindio amser I teulu a ffrindiau hefyd. Dwi'n meddwl y cydbwysedd di'r her mwyaf yna. Dwi wedi cael lot o uchafbwyntiau, oedd mynd ar yr open top bus efo Rob a Ryan yn uchafbwynt huge, ond dwi'n meddwl yr un sy'n sefyll allan mwyaf I fi ydy sgorio'n gol gyntaf yn y cae ras. Dwi'n meddwl gwybod os gen I fi cynlluniau cadar, o'n i'n meddwl swn i'n cyrraedd y pwynt yma dweud y gwir, so dwi'n licio cymryd bob cyfle fel ma'n dod. Dwi'n astudio Cymraeg a newyddiaduraeth yn Prifysgol Bangor ar y funud, so jyst trio cydbwyso'r astudiaethau yna efo pêl-droed di'n cynlluniau ar y funud. Dwi'n caru chwarae Wrecsam, so dwi'n meddwl datblygiad fi yn chwarae efo tîm menywod Wrecsam am ba mor hir dwi'n gallu. So ni'n lyfio chwarae yn rowndiau cynderfynol y Champions League efo Wrecsam. Curo'r genero adran prem a gobeithio cael cyfle I chwarae yma. Di gallu siarad Cymraeg di bod yn buddiol dros ben, wneud cyfweliadau ar ôl gemau, cyfathrebu efo tîmau eraill trwy'r Gymraeg. Mae di bod yn buddiol iawn, ond Saesneg di'r rhan fwyaf yn yrfa pêl-droed I. Dwi'n meddwl y cyngor gorau ges i'n tyfu fyny oedd byddwch yn gyfforddus yn bod yn anghyfforddus. Haid I chi gwthio'r boundaries comfort zone yna. Ond yn arall hefyd, mae talent yn mynd â chi trwy drws, ond cymeriad sy'n cadw chi'n ystafell. Dwi'n meddwl dyna di'r top tips mwyaf gen I fi.